Тӑраҫҫӗ, да? Тӑраҫ. Аку кам? Аку кам? Аку, аку. Тӑр. Аку кам? Аку мулкач. Аку мулкач. Аку сысна, Пеппа. Папа. Ку сысна Пеппа. Аку машина, да? Машинпа яранан. Аку уба, да? Нет. Уба. Аку сеть. Молоко тика. Молоко сеть. Чӑвашла пулать. Сеть. Не... Аку уба. Аку уба. Уба, уба. Уба. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Ну-ка. Тӑраҫҫӗ, да, унта? Акӑ тӑраҫҫӗ вӗсем. Ой, тӑраҫҫӗ. Ӑҫта каяҫҫӗ халь вӗсем? Ну, ӑҫта каяҫҫӗ? Яла? Яла. Яла. Яла каясшӑн, да, вӗсем? А ку сысна Пеппа яла каять халь машинпа. Пӑк. На, кай. Машинпа. Нет, она не едет, она с кабачком. А маленький едет. Ку мулкач ӑҫта каять? Мулкач ӑҫта каять? Яла каять? Или хулара? Хулана каять? Угу. Где зайчик? Где зайчик? Зайчик? Зайчик Марвел. Мулкач. Мулкач. Не, мулкач. А ку сысна, Пеппа. Пеппа сысна. Ак. Ага, ку сысна Пеппа. Пеппа сысна. Чӑвашла пулать. Угу. А ку машину. Угу. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Яла каясшӑн да вӗсем? Мил, яла каять? Или хулара? Хулара. Хулара, да, хулара каять. Ну ладно, юрать. Кайтӑр. Кайтӑр. Угу. Айда каяпӑр, кала. Мил. Мил, айда каяпӑр, кала. Угу. Маттур хӗрача. Угу. Не поехали? Айда, каяпӑр.